Sa mi tsiwaswili, wami de Sindhi Watru. Wami Sindhi Watru, wami mwana wa Shimaore wa Shikawini, komi de Mamudzu kia. Na vani kamunimwambia vani tsa Kawini, harimwa i commune de Mamudzu. Wandzani wangu namdje vani nombreux nombreuses. Na vani kamunimwambia ono vani, rina 9h11. Yo rongola 10h11. Wandzani wangu tsumrongodzani, tsumbushirani asubuhi ya kheri, ka Mwezi Mungu avendze. Wandzani wangu tsumwambia amba yani pvwa CD zilamba zo CD zilawa déjà. Na mi neka de zi video zangu zo tsoziya huzifanya. Wananyangu ni tsumwambia namba, pvwa wantru wadjira namba ro wa Farantsa, kawatsi mwa Farantsa rasa. Wala wao kawatsi mwamba wao Maore, kawatsi mu Maore wao kawatsi mu, wala kawa maîtriser Maore. Be Maore wayi, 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 wayi. Wayi kahima teza mtru sheri. Ça fait que leo neka de za direct zangu ntsizifanya. Wala direct zangu wami tsiriya uzifanya mana mi tsilihidza. Mana nakadza chapeau ini chapeau ya Shifarantsa honyeseza amba yani wami Mfarantsa. Mana wadjikaza amba ro wa Farantsa. Ufarantsa ode uvi. Udjikaza amba Ufarantsa. Na wasi pia wasi wa Farantsa. Wasi pia wa Farantsa, be kayisi kamba leo ntsoka amba mi Mfarantsa, nationalité française, ama leo kamba pvale nilihidze population étranger. Mana trini? Basi namlishe, tsena namlishe, be pvani nasi ka pvani video wami ntsifanya. Tsena namlishe be tsumwambia amba yani, wami de Mfarantsa namnangalie. Tsikadza chapeau ya Shifarantsa. Na neka mtsamuone na drapeau ya Shifarantsa, ntsumwanyesedzani drapeau ya Shifarantsa. Mana msike tsumwarongoa amba ari wami Mkomoro, wami Mkomoro, wami Mkomoro. Namnambie wami Mkomoro, au wasi pia wa Komoro. Namnambie. Ntsumwanyesedzani leo. Neka kweli wanyu wazuzu wa hurongoa, neka wanyu wadjabaru wa hurongoa, neka wanyu wafudhuli wa hurongoa. Basi ntsumwambia na mtsu mfudhuli wa hurongoa, be wami mzuzu wanyesedza. Wono drapeau ya Shifarantsa, wami Mfarantsa. Mana tsa sûr wanyu mudzile ndrabo zini mana na ikazi sirabuzi. Na motsa nimwanyesedze ndrabuzi handra. Wami tsisangana na mwana Shikomoro, msona drapeau de Comores, namwangalie. Wami tsi mnayi. Zo pia mandrananyi, wanyu mudjikaza no udzira nda kamsina zo mandrananyi. Ntsumwanyesedzani, wami pays niyeshio La Réunion, Mayotte Réunion, namwangalie drapeau réunionnais, mwono, yani hao mwahidza amba yani wami mstru Arabu. Wanyu mudzire ndraho na udzikaza amba nyi wa Maore, Maore wanyu de uvi. Mwaketsi mwateza sheri na ulihidza amba ari pvale nsilidze Maore. Basi neka de zikweli ntsizirongoa. Neka de zikweli ntsizirongoa wala tsilidza mbolo wala mtiti. Mwono drapeau zangu. Muzono, zo de drapeau zangu, niviveo, muzono. Basi wami Mfarantsa kia, wami Mfarantsa pur, wami Mfarantsa. Wami Mfarantsa, Réunionnais, France, Comores, namwangalie drapeau zangu. Mana wantru wasi harimwa Facebook waniteza sheri amba ari nsilidze Maore. Marta ntsoyo ketsa nilihidze Maore. Basi ntsumwambia namba, mtrahima Facebook na djo ntrongo ayirongoao. Mana wanyu mudzire ndraho, mudzire ndraho amba ari wanyu wa Maore. Basi zo trambu. Mana pvwa Maore, nda Maore pvanu. Wao wana ntabu yao, wana ustru Arabu wao, wana usheo Maore, wala kahimi wafudhuli wantru, warongoa ntrongo la makaza, kaza lazima namba wazirongowe. Maore wawe mwenye intsi, weka fudhuli mdjeni, namwangalie drapeau zangu. Mwono drapeau zangu. France, Comores, Réunionnais, mwono, zo de drapeau zangu. Na wao tsodjo hiye pvapvo rongoa ntrongo za hana fasi tsena. Mana namofanya zi en direct zangu pvani tsikana irongoa zikweli pvani. Wantru wasima waniteza sheri, ari pvani ntsiteza sheri Maore. Waparo kia mtru adjilihidza. Alo tsoka na mwana mwida gonao ke kula ndjema itsodja wairongoa amba mwanangu ndjema, kula mbovu itsodja wairongoa amba mwanangu ndjema. Basi ntsumwambia namba, mtru djoka na mwana mwi, wala kutsorenga haki ya mtru wamba mwana waho. Tsuhambia. Mana neka utsaha ufanye qualité pvapvo usileya nayi. Tsena usileya nayi. Wala kusina suku tsokomba wao shuntru au wao muntru rabuzi. Ça fait que leo, pvwa wantru wahima rongoa amba ari wami Mkomoro. Basi wami Mfarantsa kia. Tsena ntsumwambia amba mi Mfarantsa, wami mwana Shifarantsa, mwana wa Shikaweni, commune de Mamudzu, wami nationalité française. Ntsumwanyesedzani drapeau zangu lamba mi yenshi. Muzono. Mana tsa sûr amba yani wanyu mudjikaza mwadja mwahima mwadjirongolia. Yani wanyu kamsina madrapeau mandrananyu. Haonyesedza. Rabuzi ya handra ntsomwanyesedzani drapeau yangu swafi ya kobwe yangu, ntsomwanyesedzani drapeau ya kobwe yangu. Amba wami Mmaore. Mana tsina drapeau yangu kobwe. Ça fait que drapeau de kobwe yangu, ntsomwanyesedzani amba yani tsina drapeau de kobwe. Welewa? Basi tafadhali mtsike mwahima mwadjenyesedza, na hima mwahilihidza. Wami Mmaore, Maore de wanyu. Wami Mmaore, Maore de wanyu. Ka kweli wanyu wa Maore, wami Mmaore, Maore de wanyu. Be leo mtru kadjikana mwana mwidagoni, waona mwana harafanya mbovu, wamba mwana haki. Kutsotrendra hata suku, yabaki vavo utsudjo ulawa ufe. Basi namlisheni, wanyi lamba nde mlo Facebook, mfanya shituka za lazimwani, wanyi lamba nde mlo Facebook, mwaketsi mwayirongoa nayi, be si sumwambia amba wami Mfarantsa, Maore nde wanyihelela amba wanyi Wafarantsa, be sumwanyombea namba zidrapeau zangu zintru nilo nazo hangu rabuzi, wanyu kamsinazo. Wanyu kamsinazo mandranhanyu, yaani mwadjimaîtriser, mwadjanyesa kweli. Be wami kweli wami Mfarantsa, mana tsina drapeau yangu Farantsa. Hawoye sidza amba tsina drapeau ya Maore ya Shifarantsa, tsina drapeau ya Shila Réunion, wani nesho La Réunion Maore. Tsina drapeau ya Shikomoro, mana tsina de Komoro. Safikele wami upvendze Komoro, wami upvendze Maore, wami upvendza pia zi pays. Na mwazangalie zo nde pays zangu amba mi très important na uzo. Zo wami tsa très important na zi pays. Tsena zo très important, wala kafusi mtru atsoshinda andomine na uzo, wala kafusi mtru atsoshinda anregeze nyuma na uzo. Safikele mtru amo ma Facebook, na djo ntrongo ayirongoa be mwana Shimaore marude wami. Na wami simwambia amba yaani tsina na chapeau yangina yirongolwa chapeau de cow-boy de France. Safikele chapeau de cow-boy de France, wami tsimwahidza amba yaani tsina chapeau de cow-boy de France. Lera tsuka malo ntsa nipashe zi cow-boy, zimpundra za France, au kula ila mali ntsa nipashe, ntsodja nimwahidzani i chapeau yo, nami chapeau yo, nsitire photo chapeau de cow-boy de France, hau mwahidza amba yaani wami français, réunionnais, comorien. Namnangalie, voilà. Mtru amo rongoa na djo kalita rongoa kia. Wami tsa suku tsisoliza pays tsoko yontsi. Wa mwanadamu Islamu na umbwa na Mungu na mtrume. Harimwa zintsi zo pia nsimia Mwezi Mungu amba ntsi zo pia nzo vive na uzo ka Mwezi Mungu apvendze. Nami simia harimwa zintsi zizo ka Mungu apvendze na mupase na uzo. Lera ntraverse harimwa ntsi zizo, ntraverse haru salama. Be leo tso nabaki na ubanguzi range, na uraciste, na urancune wa peuple, amba yaani wasi wanadamu mapassage. Na rilise be wasi mapassage. Na mwangalie drapeau zangu. Zo très important na wami. Zo très important, wala kafuta modja amba itsoshinde mdomine mnyoba. 100%, yerongolwa ex aequo. Safikele leo wanyu muhimu harimwa Facebook mwaidji la péter, mana msidji la péter. Basi namdji la péter fetre. Tsena namdji la péter fetre, mwaiketsi mwaidji hada amba wami Mkomoro. Basi wami Maore, Maore nde wanyu. Neka leo munilihidza wa mwana Shimaore, mudjilihidza nde wanyu. Welewa disi, safikele leo. Irongolwa amba leo lera leo na mwana waho, lera leo na mwananyaho bavuni. Utsu wa nguo ya ushuku, nguo ya utsu ha ishuku montsi, wana waho le nde matso ya bale bwa. Mana kawashindwa bwa matso, wale wabaya matso. Basi nsumwambiani, wami mwana wa Shimaore, Maore nde wanyu. Leo mtru asihime vavo amba yaani mtru asinifanya wengefu. Au mtru asihime vavo amba vala uketsa ibabu amba vala wami nsenga i Maore. Soja nainga Maore. Jamais de la vie. Yo impossible na wami. Yo impossible nami. Be wami mwana wangu, swafi na mdza. Wami sorenga haki yaho na va mwana wangu, jamais. Basi neka shituma udezwa muzea wami hangu, tsadzea. Mwono drapeau zangu. He. Tswambia amba wami nde wami, swafi nde mutru. Nsumwambiani. Tsena ntsomwambiani amba yaani drapeau de cow-boy de France. Wami tsina ina drapeau de cow-boy de France yangu. Ntsoikadza. Ntsokadza drapeau de cow-boy de France yangu. Hau mwaisi amba yaani kweli wami mtru wa kweli ne France. Leo mneka muhimu, mwono na masimi va nsirongoa, nsirongoa nde zihaki, zilo harimwa intsi lazima nikamba ilo kazi lazima zapase kalite. Safikele leo mtru narongoe fetre. Mtru narongoe fetre, be wami ta suku modja tsolima nalihidza mtru, mbole wala mtiti. Mana irongolwa amba mbole wefundrwa, na mtiti wefundrwa. Na mtiti wefundra mbole, na mbole wefundra mtiti. Safikele leo neka mdja muhime vavo, musirongoa n'importe quoi. Mana n'importe. Yo n'importe quoi nde mwirongoao. Safikele namlale mrefeshe, mudjuwe ntrongo irongolwao amba yaani ustaarabu lazimu uvive harimwa dunia. Wasi pia wanadamu wasi mapassage. Wasi mapassage harimwa dunia. Vwaka wantru wabolwa kwa ne Maoreni, Zakia, na Zaina Mdere, na Nusabamana, wadi havi. Kawapvo duniani walala iturabi. Wala wakafanya mbovu, ile amba yaani wafanya mbovu. Be wakuwa ne Maore yao, ha haki na sharia, na adabu na mastehi na ustirifu. Leo ridja rahima leo amba leo rite Maore, na bari tsarifedhehiane, rifudhiliane, ritezane sheri Maore. Narilishe rike Maore ha nafasi, rivenzane Maore, rivenze population zatru Maore, rivenze ma étrangers yatru Maore, ridjuwe rienshi rike agogo Maore. Be leo risime raifanya partialité ila amba ka lazimwani, harimwa wasi wanadamu Islam, mapassage. Na mwangalie drapeau zo pia wami nde mwana wa Shifarantsa, na izamba mwana Shifarantsa, niensho harimwa pays ya La Réunion, niensho harimwa pays ya Maore, niensho harimwa pays ya Komoro. Vavo nakodja tandje nimwambie namba yaani, nisidjo mconfirmer ni leo. Leo nakodjo mconfirmer namba yaani, wami kweli hadisi maudezo, wami tsakonta na uzo. Wami drapeau zangu zona uzini muzona, mana sumwahizani zo vani. Zini mana muzona, nsumwahiza mba mtru wa kweli. Wami mtru wa kweli wala wami tsi mtru wa banguzi rangi. Yo impossible hangu dju. Wamzibanguzi rangi. Wamupvendza pia umati wa Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nienshi nawo. Tsatsopvendza navira pvahanu na tsongodjiwa matso. Safi ke leo neka mwona amba yani wanyu mfanya amba yani kula mwanadamu Islamu amba yani aona amba afanya amba yani shahe nde shahe zo trambo, mana shaho kashiri shahuleya. Shaho kashiri shahuleya. Kana million dollar, ukena tsi djimilio trini, ukena ipvapvo ne obligé watoko itso mankia. Safi ke leo wasi wanadamu wa Islamu, wasi usaidiana. Wasi wanadamu wa Islamu, wasi rongola ma passage. Mana wantru wengi amba yani wakasudja shirongola passage. Yani passage ndele amba yani wa, leo kasa, be waye mtru avirao, abuze afe. Basi wasi ma passage. Wasi ma passage. Passage lele livira harumwa gari lende. Passage lele lavira duniani andre na ndzia za yamba ikasibaki. Safi ke wasi ma passage, mana pvo wantru ile amba yani wasidjirenga amba yani, wao wadjisi amba yani wao tsi ma passage, be wantru ile amba yani wabaka amba yani, nde dunia nde la wabakia. Safi ke wami mwana wa shi Komoro, La Réunion, France. Haya, pvapvo nde halo. Wandzani wangu madza mwono, zo lamba lena kutani mwambieni zo. Pvapvo dans les tout à l'heure là, ntsofanya toujours en direct. Na direct yangu ntsoifanya pvapvo ntsokadza chapeau de cow-boy de France. Chapeau de cow-boy de France, ntsomkadziani pvapvo haonyese amba yani wami kweli tsikubali amba mi Mfarantsa, wami tsikubali amba kweli wami Mkomoru, wami kweli tsikubali amba wami Mla Réunion, Réunionnais. Pvapvo mtru atsahe, pvapvo ntsanona ustaarabu wahe, atsoya napvo na uzuzi wahe, anaidza amba kweli mstaarabu wahe mzuzi. Mana pvo wapvira wairongoa amba pvale djau, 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 djau. Basi, neka nde zihaki ntsizirongoa. Neka nde zihaki ntsizirongoa, wala mtsodzi ya uzirongoa. Na kula suku ntsiheya nizikadze. Na neka mtsaha nikadze nde chapeau ya France, ntsoikadza. Neka mtsaha nikadze nde chapeau ya Réunionnais, ntsoikadza. Hau mwaiseza amba yani wami maîtrisé. Wami maîtrisé. Wami maîtrisé. Be lo tsi na ima Facebook amba nimlidze, nimlidze, nimlidze. Wahambila amba wantru wa ima upia Facebook wanilidza, hambila amba mi tsina hanya huwalidza. Non. Tsina shitru moja nde ni garde dju langu. Tsina shitru moja nde ni garde dju langu. Zigarde ushe wangu na ustaarabu wangu. Safi ke lo mtru adja kamba pvale mtru atsavinge partialité, ho hadja arumie partialité, arumie ile. Wo nde mbani wa mwanadamu Islamu wa mbwa na Mungu. Usifanya n'importe quoi, usidjibu n'importe quoi. Kusifikiri umwando wala kusifikiri umwiso utsoka wontsi. Be usidjikabiliza tamba ruwa Maore. Wambila amba carte d'identité kayidjikoma, yo djokoma. Watsi kasirongoa carte d'identité. Leo le raisi kwamba leo dja ulala mwade. Maesha yaho pia le ralala mwade. Na ula amba madza ungamidza ulemengu wa dunia. Wo fikira zaho utsorongoa madje. Fikira zaho utsorongoa madje lera kamba leo udjo ukufuru wanadamu duniani amba wo ufanya nde mwengefu wa duniani. Ha? Leo ndo mfudhulu wa duniani, wo ndo udjo rongoa na duniani, wo ndo udjo enga ma étranger duniani, wo ndo udjo ufudhulu ma étranger duniani, wo ndo udjo fanya ntro za lazima duniani, umenace dunia amba pvale wawe, wa français. Mana ndrini? Basi, sumwambiani leo. Tsena mkihashiri be pvanu wami tsi tsa a priorité na itrongo nirongoao. Tsena tsa a priorité na itrongo nirongoao. Tsena tsa en force na itrongo nirongoao. Tsa en clair. Wami mwana wa Shimaore wa Shifarantsa, wami wa Shikaweni, commune de Mamoudzou. Be leo sumwambia namba yani trongo ile amba zidjiri. Wami tsitsodjiviwa na trongo ndziro ile amba katsodjividza ulemengu wa dunia. Wami ntsohima mbuwe hanyangu nilatse dji harimwa dunia, haonyesedza ulemengu, mana namorongoa ezi ndjema, pvwa wantru watsona amba zo mbovu, watsona amba zo. Be wami tsitsodja na vize ntrongo mbovu harimwa hanyangu. Jamais. Yo impossible. Yo impossible. Mana leo neka leo tsirongoa amba pvale wami Maore, lazima ninihimile Maore, hata nilihidze ya ma étranger zo trambo. Zo trambo. Wami mtru ilo amba yani wami, mtru navive harimwa Maore, rangu suku nadzwala. Hata nalelesheha, ze ankili zangu pia nazirenga. Nalawa Mwendze, nalawa La Réunion, nanda nazimaîtriser nde La Réunion. Mana ankili zangu tulio zimaîtriser nde La Réunion. Safi ke leo, kapvwasi mtru atsovinga udjabaru wahe na uzuzu hadja ime Facebook. Hadja nimenace amba pvale sibabu amba waye français. Wawe français ra nami. Wawe français ra na wami. Wawe français djedje, nambe français waho. Basi français, suhambia français bleu, blanc, rouge. Na ila vérité yahe ilawa hanyeni hahe. Be kayisi kamba français tu, udjo ufanya uraciste, non. Non. Mtru amwe ima Facebook nake clair, tsena nake clair, mana pvanu kamwe mtsibuza kamwe zi en direct zangu. Nake clair arongowe, mana à partir de aujourd'hui, déjà madza tsibuza zi en direct zangu zo tsana uzo en clair. Sa na uzo en clair. Neka leo tsi nge de la préfecture de Mayotte. Leo nsi hasibu piya rangu ma secrétaire kula mutru ntsu hasibu ne ntrongo yahe. Leo neka tsi nge harumwa ila mairie. Leo ntsu hasibu kula mutru ila mairie ndatso fanya ntrongo ya lazima ni yahe. Leo neka tsi nge la conseil général. Leo nsi hasibu leo ndrongo piya na ntrongo na zitambu. Ile paro wanadamu wadjuwe tambu neka wade usizidi uzidi. Neka wade usivunguha uvunguhe harumwa Maore. Sauf que kula ila mbayani waye ahime amba tsadja entre dans la merde. Na zungo bonera avocat wahe, azungo bonera stand social wahe, azungo bonera procureur wahe, na ujuge wahe. Be ntsu mwambia namba yani mvwa ma avocat nyengi ambayo watsola vavo, na ma procureur mengi ambayo yatsola vavo. Be ntsu mwambia namba mi tsisilihiza, be ntsu rongoa de la vérité. Sauf que mtru ana angalia amba la vérité nirongoa Maore, yo itso permettre, inihiriye ma procureur na ma préfet, inihiriye na ma stand social na ma avocat. Ntsana angalia harumwa département de Mayotte, ntsana angalia mtru adjina ndzamba wa département de Mayotte. Basi wami mwana wa shimaore wa département de Mayotte, commune de Mamoudzou. Wami nationalité français. Wala lo sima bana lidza tsoko wontsi. Tsisilihiza président, mana mi tsi président. Wala tsisilihiza procureur, mana mi tsi procureur. Wala tsisilihiza stand social, mana mi tsi stand social. Wala tsisilihiza atsoko wontsi, responsabilité atsoko wontsi. Be la vérité, c'est la vérité, jusqu'à la vérité. La vérité, c'est la vérité, jusqu'à la vérité. Be leo nako djiprésenter devant ya wantru ile amba yani wasidjiporter amba yani wawo ma nationalité français, nationalité français, arrête menacer la population de Comorienne, arrête menacer la population de Mahoraise. Quand tu parles, avant parler, il faut réfléchir d'abord la chose tu parles. Mais tu parles pas n'importe quoi, parce que moi aussi je suis femme mahoraise comme vous. Merci beaucoup tous mes amis, les amis, amis, ma croche, ma crochet, ma camarade, avec tous les ma camarons. Merci beaucoup. Ciao.